بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Дуккха деш долу хаттаршах ду. И сихьр дине хаа нахана делахь хьа ца карадо-кх иза. Сихьр адаман дегӀаца а хуьлу, кийрахь хуьлу цунна иза. Цуьнан дегӀаца дина хуьлу, кийрахь доцуш. Или дӀадоьллина хуьлу цунна цхьанхьа. ДегӀаца деш долу сихьр, иза ду дац уггар хьалха рукъя дешарца шен билгалдоккху цо иза, цул тӀаьхьа Къуръан деш долу хи мийларций, Къуръан деш долу детташ мийларций цхьа низамехь. Юха королевская семечка олуш, хьаббатул мулук олу цунах. Иза оцу адамийн хьоле хьаьжжина, цуьнан могушалле хьаьжжина, цуьнан рукъя доьшуш волчо билгалдо цунна иза, мел мала мегаш ду цо иза, мел юкъ хан йолуьйтуш мийла мегаш дезаш ду иза. Юха къист мийларций, иштта цхьа кийра дӀацӀанбеш шен цхьа некъ бу. ДегӀан тӀехулахь дина сихьр хуьлу, кийрахь доцуш. И сихьр дӀадаккха Къуръан деш долу хи. Цуьнца лийчарий, оливковый начитанный даьтта тӀехьекхарца на ночь, определённый рукъешка ладегӀарий. Оцо юха кийрахь дерг а, тӀехулахь дерг а иштта дӀадоккхуш ду. Кийрахь дерг а, тӀехулахь дерг а дӀадаккхар тоьуш дац, адаманна дӀадоьллина цхьанхьа сихьр хилча. И сихьр муха карадан деза? Уггар хьалха, вай ма-аллара, Делаца йолу юкъаметтиг нисъярна тӀехь къа а хьоьгуш, алссам Дела хьеха а веш, в течение дня дуккха «أستغفر الله» или «أستغفر الله وأتوب إليه». «أستغفر الله وأتوب إليه». Я АллахӀ, хьоьга сайн гечдар доьху ас, хьоьга тоба а до ас, хьоьга вуха а воьрзу со къиношах боху маьӀна ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша охьахиъначу меттехь, разные риваяташ деана ду иза, от 70 до 100 раз олуш хилла аьлла ду иза: «أستغفر الله وأتوب إليه». Вайна Ӏамош дина ду и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къинош долуш цара дӀацӀанвала деш а ца хилла цо иза. ИстигӀфар ахь дукха мел до, хьайн къинош дӀадохуш ду ахь, хӀоразза ахь «астагӀфируллахӀи» маццаза олу хуьлуш дерг хӀун ду? Цхьа къа дӀадойуш ду хьан, аьрру долу тептарна тӀехь, къинош дӀаяздеш долу тептар тӀехь. Аьтту агӀор долуш долчу малико диканиг дӀаяздеш долчу ахь дика дина аьлла дӀаяздеш ду хьан. То есть и баланс юй, гӀониг дӀа а долуш, диканиг сов долуш ду хьан. И болх ахь хьайна тӀехь шортта а лелийча, дукха еха зама ялале, и къинош хьан дӀадулар бахьана долуш, уьш лахдалар бахьана долуш, плюс ахь деш доӀа цунах бахьана хӀуттий, Дала или гӀенах гойту, или дагна хьоьху и сихьр мичахь ду. И количество яц иза, дукха мел хуьлу дика долу дела олуш ду вай иза, хӀоккхул бен хила мегар дац или хӀоккхул хила деза аьлла чӀагӀдина дац иза, я суннатехь цхьа барам бац цунах хӀоттийна. Чем больше, тем лучше ду-кх гӀазкхийн маттара аьлча. И уггар диканиг хӀун ду, эзаршкахь и сов хилар ду. Адамо дийнахь масийтта эзар къа ца до, нагахь санна и къа дан ара а ваьлла, цунна болх бина лелаш вацахь. Цундела дийнахь 5000, 10000, 15000 цо «астагӀфируллахӀи ва атубу илайхӀи, астагӀфируллахӀи ва атубу илайхӀи» бохуш, цо хан-зама дӀахьахь, юха буьйсанна ша дӀавижа хьалаваьлча, стаг валахь, или дӀайижа хьалаяьлча, зуда ялахь, ламаз а эцна, хьала а яьлла, метта доӀа доккху цо: «Я АллахӀ Дела, гӀенах гайтий, я сан дагна хьехий, и суна дина долуш долчу бозбанчаллин тӀекхиие ахь со. Хьаьнца дина ду, мичахь дӀадоьллина ду, хӀун Ӏалашо ю и дарна, цунна тӀекхиие ахь со», олий доӀа до цо. Бутт балале кӀира даьлча гучудаьлла меттиг ю, ши кӀира даьлча даьлла меттиг ю, бутт баьлча и сихьр мичахь ду, тӀекхиъна меттиг ю. ГӀенах гойту хьуна, и гӀан хьуна гойтуш долу гӀан прямой смысл йолуш хила а мега, меттахь ду хьуна аьлла, хьуна гӀенах гойтуш. Или хьуна гуш долу гӀенах лууш дерг и сихьр эцна дӀадоьллина хилар хуьлу. Сихьр дукха хьолахь хоушца деш хуьлу, даьӀахкашца деш хуьлу, эчиг хӀумашца деш хуьлу, хьостам хуьлийла иза, маха хуьлийла иза. Адамо дегӀаца лелош йолчу хӀуманна тӀехь дина а хуьлу иза, масалан, зудчо коча уллуш йолу зӀе ялахь, куьйга тӀехь лелош долу могӀар далахь, лерга уллуш йолу хӀума ялахь хуьлу, дакъа лийчина долуш долу хица а леладо бозбанчалла. Адамийн бедар юй, цунна тӀехь цо лелош йолу, цуьнца а леладо, цуьнан масца а леладо, мажа тӀера чоца а леладо, маӀашца а леладо, цуьнан дегӀана тӀехьекхалуш цо лелийна йолуш йолу бедарца а леладо. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Ӏамийна-кх вайна, вайца хьалхо ма-аллара. Азкараш чӀогӀа важиб ду иза. Хьайн тӀера бедар айхьа хьаяьккхина охьаюьллу заманчохь буьйсанна бисмиллахӀ аьлла охьайиллича, шайтӀано, жино куьг Ӏотта, и использовать ян, сахьиро даийтина долуш долу жино, хьан бедар тӀера кусок йоккху, масалан. Или и бедар лачкъайойту цо. Я кусок ца яккхало, я лачкъа а ца ло цаьрга, ахь бисмиллахӀ аьлла буьйсанна охьайиллина йолуш йолу хӀума. Йитта а йиттина хӀума дӀа уллуш бисмиллахӀ ала дезаш ду. Йиттинчуьра хийлаза дӀахьо цара иза. Йитта стиральный машен чу кхуьуш бисмиллахӀ олуш ду вай. То есть и бисмиллахӀ бохуш долу дешо преграда еш ю-кх оцу хьан хӀуманний, шайтӀанний. ТӀаккха дуккха Дела хьеха а веш, буьйсанна и доӀа а деш, ахь хан-зама дӀа ма яьхьнений, АллахӀо или гӀан гойту хьуна, или хьан дагана хьоьху, тӀаккха оцу хӀуманна тӀекхоьхьу хьо. Юха и тӀекхиъча карийча хӀун дан дезаш ду цунна? Ша цхьаъ воцуш, желательно шиъ цхьаьна а волуш, и меттиг лаха воьду иза, гӀенахь шена гайтина йолу меттиг. И билггал и меттиг хиларна тӀе нисвеш кхин цхьа признак ю. Хьо оцу хӀуманна герга мел хуьлу, дегӀ дегадеш, когаш бегабеш, корта лош, корта хьийзаш, тӀаккха сосредоточенность дӀайолуш, тӀаккха дискомфорт олу цунна, и хуьлу-кх цунна. Чем ближе ты к этому сихру, хьо и лоьхуш лелаш волуш, масалан, уьйтӀахь бешахь, хьо цунна герга мел хуьлу, хьан состояние ухудшаться до, хьо цунна тӀекхаьчча, самалдала охьавожа йиш ю. Именно хьуна и дина далахь. ТӀаккха и карийча, ахь хьааьхкина хьайна карийна йолуш йолу хӀума, куьйгахь каранаш а долуш, это очень важно, куьйгахь каранаш а долуш, и хӀумаш хьа а оьций, Къуръан деш хи, заранее хьоьца хьайца хила дезаш ду, и банка ялахь, ведар далахь и чохь. Цу чу а юьллий, карийнниг чу а юьллуш, цу чохь сутка йоккхуьйту цунна. Сутка яьккхинчул тӀаьхьа айхьа чу юьллуш, бисмиллахӀ олахь, сутка дӀаяьлча эцчуьра и хьаэцна екъо езаш ю иза. ЧӀогӀа важно ду эцчуьра и хьаэцна, екъа охьаюьллучу заманчохь бисмиллахӀ аьлла охьайиллар. Батарейки тӀе юьллуш хуьлийла иза, я малхе охьаюьллуш хуьлийла иза, бисмиллахӀ аьлла охьайиллар. И хӀунда олуш ду? Ахь бисмиллахӀ ца олуш охьайиллина йолуш йолу, и сихьар дина кечйина йолуш йолу хӀума, и жинаш хьаяийтина, дӀайоьллийтина, и ларъяйтина ялахь, а и дукха хуьлуш ду, жинашка ларъюьйтуш ю и хӀума. Оцу жинаша ка ма даьллинехь, йодина дӀайоккхуш ю иза. Къуръан деш хи чохь лаьтта заман чохь хьан ца эцало цаьрга иза. Ну, ахь чуьра хьаяьккхина охьайиллича, иза ядийна кхечанхьа хьан дӀайоьллало цаьрга. Цундела хьаэцна охьаюьллу заман чохь бисмиллахӀ аьлла охьаюьллу, оцу бисмиллахӀ аьлла охьайиллина йолуш йолу хӀума шайтӀанаш, жинаш дӀаяьхьалуш яц. Цул тӀаьхьа, екъаеллачул тӀаьхьа, хьайн декъа тӀера ара а йоккхий, жима дехьа а йоккхий. БисмиллахӀ олий, синкалатто ягайо ахь иза, ягийна дӀайоккху ахь иза, ягалуш хӀума ялахь иза, кехат, дечиг, и санна хӀума ягийна дӀайоккху ахь. И кӀур йогу заман чохь хьуна тӀекхета безаш бац. Иза а ду важно. БисмиллахӀ аьлла яго заман чохь и кӀур хьайна тӀе а ца кхетийча, ягийна дӀайоккху ахь и хӀума. Чим хила ягийна дӀаяьллачул тӀаьхьа, оцу тӀе Къуръан деш хи тӀе а доьттина, Ӏа дуьту-кх бисмиллахӀ тӀе хи ма доьтту, всё, кхин цо хьуна дан зе дац, иншааллахӀ, Делан пурбанца. А яга ца луш хӀума ю-кх, масалан, хьостам бу, маха бу, я кхин цхьа хӀума ю, ягалуш яц иза, но явно сихьар дина ду-кх цуьнца. И санна йолуш йолу хӀума, и нагахь санна сеттина ялахь, сеттина а йолуш цу тӀехь дина сихьар далахь, иза цунна хьал хуьйцу-кх ахь, нисйо-кх ахь иза. Нис ялахь, саттайо ахь иза. Цул тӀаьхьа Къуръан деш долу хи чохь латта а йой, гена а йоккхий, бисмиллахӀ олий лаьтта Ӏуьрг доккхий. Эцу чу бисмиллахӀ олий чу кхуссий и хӀума. БисмиллахӀ олий Къуръан деш хи тӀе а дуттий, юха бисмиллахӀ олий тӀе латта хьокху ахь цунна. Всё. ИншааллахӀ, оцо цунна зе дӀа а дийр ду, цуьнца кхин хьуна карла а даккхалур дац АллахӀан пурбанца. Иштта и боху бан безаш бу, и карадичи, и карадан лело безаш болу некъаш уьш бу.